Dyma 5 ffordd y gall Ysgol Busnes Caerdydd helpu eich busnes. Rydym yn cynnal sesiynau dros FRECWAST am ddim i'ch cysylltu â busnesau eraill. Gallwn darparu myfyrwyr a graddedigion talentog y brifysgol i weithio gyda chi. Rydym yn darparu ystod ragorol o feistri a chyrsiau arbenigol sy'n cyd-fynd â'ch bywyd gwaith. Gallwn darparu prosiectau ymchwil wedi'u hariannu i helpu'ch busnes i gofleidio arloesedd. Ac rydym hefyd yn cynnal digwyddiadau a chynadleddau reolaidd i rannu'r meddylfryd busnes diweddaraf gyda chi. I ddarganfod mwy, ewch i cardiff.ac.uk/business cysylltnod school.